สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ. K'oˆ le chehˇ chehˇ law k'o, hpeꞈ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve a k'oˆ a maˇ te naˍ maˇ shuˍ. Te puiˉ jaˇ mehˍ. Meˬ htaꞈ chi yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh le, a ciˉ htoꞈ la le, a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ tawˇ yaw k'ai k'o, maˇ k'awꞈ chehˇ nyi g'a ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o, kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ-oˬ law mehˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ taˆ la chehˇ awˬ law le, awˬ muiˉ awˬ muiˉ taˆ la chehˇ awˬ law, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o, ca maˇ mawˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o ca mawˬ ceˇ. Ca mawˬ paˍ law k'o, ca maˇ mawˬ paˍ awˬ pon le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi k'o le, a laˬ hk'e 2 naˍ riˍ hpaˆ 3 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ k'oˆ ma le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ tawˍ toˍ ve le, mvuhˇ tawˍ toˍ ve, poˬ htoˇ mvuhˇ tawˍ tawˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Mvuhˇ kaꞈ naˆ aˉ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw g'awˬ te aˉ leh, mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ law. Teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ law le hk'e te aˉ leh, Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Maˇ laˬ-oˬ taˇ dawˇ mehˍ le. 21 nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ Yaꞈ puiˉ haˉ le, chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ tawˍ tawˍ a paˆ mehˍ le. A hpui saˍ sai teˇ taw hpawˇ kaꞈ laˬ naˍ maˇ laˬ naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Yaꞈ nyi kaꞈ, kanˉ te ve awˬ nyi teˇ nyi heˍ naˆ suhˉ awˬ lawn k'o lehˬ, le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'ai-oˬ naˉ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi le suhˉ pawˍ k'o, a loˬ dawˇ law jaˇ le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi gaˬ tuˬ ve aꞈ kaꞈ, a dawˇ law leh nawˬ hui, ngaˬ k'o dawˇ law jaˇ k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ kaꞈ gaˬ la k'o kanˉ g'a jehˇ yoˬ hehˉ dawˇ k'o dawˇ law jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Chehˇ tawˆ maˇ g'a laˇ ve, teˇ pawˆ lehˬ chehˇ tawˆ g'a-oˬ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw pawˆ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ pawˆ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ feu piˇ naˉ le. Hk'e te leh oˇ pawˆ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le chi teˇ hkui ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ mehˍ. Oˬ, ceˇ mehˍ po luˉ awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ, mehˍ po luˉ hpawˇ. Oˬ le, mehˍ po luˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, baweh la huˍ k'oˆ leh, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn nyi sheˍ. Laˬ-oˬ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Ngaˇ nyi le mvuhˇ yeˬ laˬ dui tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ suhˉ te aˉ leh suhˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ naˉ, 8 naˍ riˍ 4 naˍ hti, 8 naˍ riˍ 4 naˍ hti le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ leh. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ve kaꞈ, kaꞈ tuˉ teˇ feu taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. YouTube paˇ kaꞈ nyi shaˍ-oˬ, YouTube paˇ awˬ sehˆ ha 59 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ poˬ htoˇ vaiˇ jaˇ yaꞈ puiˉ. A loˬ le awˬ viˉ maˬ naˍ miˇ law sa Laˇ huˍ AS haˉ laˬ suꞈ daꞈ hpaˉ caˍ heh daꞈ ruˉ nyi caꞈ deuˬ liˇ suˇ le, liˇ suˇ kaꞈ law mehˍ. Liˇ suˇ kaꞈ le, Ciˇ meuˍ kaꞈ le, Laˇ huˍ TG kaꞈ le, Winley kaꞈ le, sehˆ ha leh 64 g'aˇ gaˬ la law. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaw do k'oˆ leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, g'a ga chehˇ laˇ haꞈ ceˇ awˬ bon jaˇ le. สาวนี เรือนทวีสกุล kaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le, OK le. Facebook paˇ awˬ 698 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Kaꞈ tuˉ ehˉ feu laˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ tuˉ teˇ feu laˇ ve, kaꞈ tuˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, a ma feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve tcuhˬ yehˇ a naˍ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ le, RSV a naˍ ceˇ, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ geh awˬ le, Covid a naˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ hiˉ ha pa, August ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 21 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hpuiˇ nyi hpehꞈ ve le. Hk'e te leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lawˬ k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˉ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ 21 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ le hiˉ ha pa chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, 60% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 21 nyi taˍ leh le 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le 21 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o le teˇ geh nyi leh teˇ geh na heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le maˇ oˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 70%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, awˬ hawˉ teˇ taw 60% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi kaꞈ a ciˉ ciˉ gaˬ la oˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ le hk'e k'o shawˉ pawˍ 21 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu heh gu faˍ taˍ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ ngaˇ nyi ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ deu k'ai tuˬ ve cawˆ cawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve naˉ le ngaˇ nyi ceˇ. Hk'e k'o g'a faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a gu heh g'a gu faˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ hk'e jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve อำเภอเมืองฟ้า ceˇ, แม่อาย อมก๋อย le awˬ ti chi awˬ hk'aw lo 24 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le chi kaꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. leh le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a loˍ le miˬ hiˆ ve hk'a jawehˬ k'ai ce k'oˆ ma kuˉ htiˇ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ hiˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Miˬ hiˆ ve awˬ tcuhˆ peuˬ leh, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ, oˇ hpawˇ ceˇ le miˬ hiˆ ve ceˇ ngaˇ cuꞈ awˇ miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ hk'a caweh hehˇ ve mehˍ le. Ngaˇ hpaˆ laˇ k'o lehˬ hk'a caweh hehˇ ve yoˬ le. Miˬ hiˆ ve ceˇ le hk'e te leh a, chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo le, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ lo miˬ hiˆ leh miˬ guiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ naˉ le, รอยเลื่อนสกาย k'oˆ ve le laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma awˬ kaˬ lo yaꞈ la ve oˇ teˇ caˆ le hiˆ hiˆ naˇ naˇ te a laˇ ve ceˇ, tzuhˆ a laˇ ve naˉ le, tzuhˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ shawˉ 9 naˍ riˍ 58 naˍ htiˍ teˇ yanˇ htaˇ le, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ lo miˬ hiˆ ve ceˇ le, miˬ hiˆ hehˇ ve ngaˇ cuꞈ awˇ miˇ ni cuꞈ ceˇ le. Hk'e te leh a, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ hiˆ a laˇ ve chaw kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ hk'a jawehˬ ceˇ. Maˍ mvuhˇ miˬ leh kuˉ htiˆ chaw 500 kiˇ lu hk'e vuiˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le รอยเลื่อนสกาย tzuhˆ a laˇ ve ceˇ le, kuˉ htiˆ hpawˇ ve yehˬ mvuh jaˇ kuiˬ chehˇ a ve yehˬ condo laiˉ htehꞈ chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o hk'a jawehˬ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ le อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ law k'o 216 kiˇ lu hk'e ceh teˇ vuiˇ daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ kaꞈ jawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'a caweh hehˇ ve yoˬ le ngaˇ cuꞈ awˇ miˇ ni cuꞈ chi kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve le ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˇ luꞈ la miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ chaw aˬ laˬ hk'e 200 g'aˇ suh ve ceˇ. Le hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le, ปากีสถาน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, po htoˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ ปากีสถาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le iˉ kaˆ luˇ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le chaw suh ve kaꞈ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˇ luꞈ la ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ hk'a caweh suh maˇ oˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le, a lo chi maˇ maˇ e maˇ heˆ oˬ mehˍ le. Jaˇ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve, hpehꞈ tcuh gaˇ leh hpehꞈ a ve maˇ heˆ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ le hpawnˬ haꞈ yuˬ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawnˬ haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล Japan mvuhˇ miˬ law k'o kaꞈ miˬ hiˆ hehˇ jaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le miˬ hiˆ hehˇ jaˇ ve chi haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve htaꞈ gu hehˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล Japan mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ miˬ hiˆ ve chi lehˬ teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o Japan mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Miˬ hiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ miˬ yaˇ 50 g'aˇ le htaꞈ le teˇ pawˆ teˇ suhˍ hpaw g'a tuˬ ve htaꞈ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu hehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Japan mvuhˇ miˬ chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ kaˬ lehˉ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve k'oˆ ma hk'e k'o miˬ hiˆ hk'e jaˇ ve teˇ mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui chi awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu a ve law le. Chi kaꞈ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ miˬ hiˆ ve awˬ lawn naˉ le k'awꞈ te leh kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ Hurricane Helene k'oˆ ve le, chi ve chi g'aˇ hteꞈ heh taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ Hurricane Erin chi le, nawˬ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ meuˆ huiˍ e chehˇ-oˬ ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ hkawꞈ mehˆ hk'e le mvuh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le nawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ North Carolina hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A loˬ, jaˇ jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ Hurricane Erin k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e huiˍ e chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ k'ai ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ huiˍ la naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ gaˬ la ve law k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ hpaˍ le laiˉ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ liˇ kaˆ g'uiˬ ba heh taˆ la jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ hkawꞈ miˆ hk'a gaˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le laˇ tsuhˇ g'uiˬ taˇ geuˆ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le leuˉ leh kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ le raˆ North Carolina hpawˇ heuˆ la heh tuˬ yoˬ ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ ba heh tuˬ k'oˆ ve law le, a laˬ hk'e hkawꞈ miˆ hk'e heh taˆ la tuˬ k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ nyi a nyi k'o lehˬ, nuˇ hpawˇ mawˬ k'ai a ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ maˇ huiˍ la le Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve law le. Chi kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ meh bvuhꞈ jaˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ hpaw na jaˇ heˆ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ suhˍ naˍ le, suhˍ naˍ maˇ suhˍ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, Htaiˇ hkawˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ saˍ gaˇ pehˍ-oˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn jeˬ cheˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ le, ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร leh awˬ สมเด็จฮุนเซน le tawˇ yaw a ve คลิปเสียง le tawˇ yaw a ve awˬ hkawˇ aˉ keu a ve chi teˇ hpaˍ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le นายกรัฐมนตรี kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ ศาลรัฐธรรมนูญ k'ai leh le chi ve awˬ lawn g'a hto ve naˉ, le chi ve awˬ lawn g'a hto ve, a laˬ hk'e teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e le yawˇ สมเด็จฮุนเซน naˉ uˉ te daꞈ taˍ ve คลิป le nawˬ hui laiˉ g'aˇ naˉ uˉ te daꞈ ve oˇ ve hpehˇ tawˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ le laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˉ g'a kaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yawˇ chi ve awˬ lawn naˉ le a ma ma te leh chi hk'e k'oˆ a ve, yawˇ dawˇ law kuiˬ a ma cawˬ a ve le chi teˇ hpaˍ le hto ve k'oˆ loˬ naˉ le hto ve ศาลรัฐธรรมนูญ hto ve le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ taˍ keu ve mehˍ le. Awˬ lawn chi htaꞈ taˍ yawˇ htaꞈ taˍ piˇ ve htaꞈ pa taw ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo naˉ suhˉ jeˬ ve yoˬ. Le hk'e te leh yawˇ a laˬ hk'e teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e awˬ yanˇ yehˇ leh le chi ve awˬ lawn hto ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hto taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ le maˇ g'a hpehˇ tawˆ k'oˆ ve naˉ awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a kaˇ tcuh k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ kaˇ naˉ le hk'aˬ hk'e k'oˆ hto a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi le 21 nyi 8 ha pa yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ htaˇ le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ jeˬ k'ai a ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le hk'e te leh yaꞈ nyi lehˬ le yawˇ หลักฐาน teˇ hpaˍ yuˬ leh nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ naˉ le ศาลรัฐธรรมนูญ suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yuˬ leh le g'a keu piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ kaꞈ teˇ nyi ceˇ mehˍ le พยานบุคคล k'oˆ ve naˉ le พยาน le shawˉ pawˍ 21 nyi law k'o พยานบุคคล ceˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo พยานบุคคล teˇ hpaˍ tawˇ g'a k'awꞈ yaw tuˬ yoˬ le. Hk'e te aˉ lehˬ le chi ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ naˉ le หลักฐาน nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ yuˬ leh 27 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo หลักฐาน hk'a peu-eˬ yuˬ keu tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 29 nyi 8 ha pa 9 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ paˍ naˉ le suhˉ jeˬ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le 9 naˍ riˍ hkawehˇ le 29 nyi 8 ha pa le hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ hto laˇ tuˬ ve 3 naˍ riˍ htaˇ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 29 nyi htaˇ naˉ le 3 naˍ riˍ htaˇ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ jeˬ cheˆ tuˬ ve 9 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le 29 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o kaꞈ chi kaꞈ le นายกรัฐมนตรี yawˇ สมเด็จฮุนเซน htaꞈ naˉ uˉ te daꞈ ve คลิปเสียง chi ve htaꞈ pa taw yawˇ นายกรัฐมนตรี te chehˇ ve aˉ yaˇ le ce aˉ tuˬ naˍ maˇ heˆ leh g'a k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ naˍ naˉ le hk'aˬ hk'e maˇ suhˍ sheˍ le chi teˇ hkui le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ kuiˬ, suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ chehˇ ve hk'e k'o หลักฐาน พยานบุคคล maˇ k'oˆ le หลักฐาน teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ cuˬ heꞈ ve naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le นายก g'a k'awꞈ caˉ te tuˬ naˍ maˇ heˆ leh maˇ g'a te-o naˍ le นายก ve piˇ htawꞈ a ce la tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ naˉ le hk'a peu-eˬ naˉ le 29 nyi htaˇ law k'o suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ cheˆ a laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ awˬ หลังปราสาทตาคอย hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ceˇ, aˬ miˍ suhˍ poˆ ve ceˇ le. Aˬ miˍ suhˍ poˆ ve chaw mvuhˇmiˬ yaˇ กัมพูชา chaw leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw bawˆ daꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ กัมพูชา chaw chaw le yawˇ hui, yawˇ hui miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ aˬ miˍ suhˍ teh keu a ve ceˇ k'oˆ ma, teh keu a ve maˇ law ceˇ mehˍ. Laiˉ suhˍ yuˬ g'a oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui aˬ miˍ suhˍ teh a ve te naˉ yawˇ hui va yawˇ hui naˆ htaw ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve taˍ haˉ tuˉ k'o awˬ maˇ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui va htaw leh yawˇ hui naˆ keu ve htaꞈ pa taw yawˇ hui naˍ ve le, yawˇ hui naˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui lehˬ maˇ bawˆ daꞈ le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ กัมพูชา leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve hk'a peu-eˬ jehˇ a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jeˬ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ jehˇ k'oˆ leh le, liꞈ te cheˆ tawˆ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le, laꞈ caˉ naˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a yuˬ bawˆ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ กัมพูชา chaw chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ aˬ miˍ suhˍ hk'awˇ teh keu a law ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve taˍ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ aˬ miˍ suhˍ naˆ poˆ ve le, aˬ miˍ suhˍ naˆ poˆ leh awˬ hkui sheh kaꞈ cheˆ ve naˉ teˇ hpaˍ k'o naˍ ve le, hpiˆ kan ve kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'awꞈ taˍ keu piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ caˉ maˇ yehˇ oˬ le, maˇ yaꞈ daꞈ oˬ k'oˆ leh k'oˆ cheˆ daꞈ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ te awˬ kaꞈ le, กัมพูชา mvuhˇmiˬ chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw le, chi ve awˬ lawn kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ te lonˉ hk'aw lo awˬ lawn yuˬ leh taˍ keu tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ naˉ le, hk'e k'o กัมพูชา mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ laˬ k'o lehˬ hpeh tuˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ ve suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpeh hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ pawˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ jeˬ keu tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o liꞈ teˇ hpaˍ te keu chehˇ ve le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e te daꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le วอลเลย์บอล le ชิงแชมป์โลก k'oˆ ve naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ วอลเลย์บอล bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve yaˇ miˇ ma mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ te cuˉ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yehˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le miˬguiˬ hk'oˆ ve mehˍ le. Chi lehˬ le, 22 nyi taˍ leh 27 nyi hiˉ ha pa ceˇ le, laiˉ nyi law le a laˬ hk'e hkawꞈ nyi hk'e le bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o sawˉ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi 21 nyi k'o sawˉ 22 nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ hawˇ a ve cawˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ teˇ k'o maˇ suhˍ le, ngaˬ maˇ g'aꞈ yuˬ leh le. Hk'e k'o coˇ hk'aw ca nyi k'o liꞈ maꞈ g'a vuiˬ nyi ve law le. A hk'e le loꞈ e leh g'a nyi ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ถ่ายทอดสด teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le sawˉ 22 nyi hiˉ ha pa htaˇ awˉ lawˉ le nyiˇ ku awˉ lawˉ hta tuˬ ve lehˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ le 4 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Le 4 naˍ riˍ htaˇ le awˉ lawˉ teˇ moˍ bawˇ suhˍ yaˇ miˇ ma bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve naˉ le mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve mehˍ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ naˉ. Hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ htaꞈ iˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ team lehˬ le Puerto Rico mvuhˇmiˬ leh ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ law k'o le Brazil mvuhˇmiˬ leh Greece mvuhˇmiˬ ceˇ. Hk'e te leh 23 nyi law k'o le mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ le Dominican leh Colombia ceˇ htaꞈ iˍ daꞈ k'ai tuˬ ve. Peuˬ aˉ leh 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ law k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Mexico ceˇ. 24 nyi hiˉ ha pa htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ 4 naˍ riˍ htaˇ le bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve Puerto Rico leh Greece mvuhˇmiˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ Brazil leh ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh 25 nyi hiˉ ha pa Dominican leh Mexico ceˇ. Peuˬ aˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Colombia ceˇ le. Peuˬ aˉ leh 26 nyi ฝรั่งเศส leh Greece ceˇ mehˍ le Brazil leh Puerto Rico ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o hk'aˬ teˇ nyi g'a hteˆ g'a hta tuˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve k'o a mawˬ le. Le, chi hk'e keu a mawˬ le, laiˉ nyi cawˬ heꞈ ve lehˉ neˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o a mawˬ neˬ hk'aˬ htaˇ g'a hta tuˬ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw ทีมชาติ law mehˍ le, volleyball le, ทีมชาติไทย le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ ti yehˇ leh le, volleyball htaꞈ iˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o hk'aˬ teˇ nyi hta ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o ตาราง hk'aw aˉ keu a mawˬ le, chaw le ตาราง hk'aˇ suh nyi leh naˉ le maˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ hta ve le naˍ, chaw 4 naˍ riˍ leh 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ve le. Maˇ kehˬ le a mvuhˬ teˇ haˉ sa taˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh a lehˬ hto maˍ laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ manˇ haˉ ca keu mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o le naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 liˇ ve a 40 sa taˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ E85 leh diesel toˉ k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˆ tuˬ ve 40 sa taˇ taˆ ve lehˬ le, แก๊สโซฮอล์ E20 le, แก๊สโซฮอล์ 95 le, แก๊สโซฮอล์ 91, 1 liˇ ve a 40 sa taˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A loˬ, naˍ manˇ taˆ k'oˆ laˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ beuꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ maˬ yoˬ le. Naˍ manˇ taˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ beuꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, suhˉ le mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ laꞈ paˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, E85 le awˬ diesel toˉ k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ law le hk'aˇ kaꞈ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ E20 le, แก๊สโซฮอล์ 91, 91 le, 98, 91 98 yoˬ laˇ. Hoˇ nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te-o le. 91 95 98 maˇ cawˬ le. 85 mehˆ k'o le E85. Hoˇ nawˬ neh kanˉ maˇ te-o law le. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 95, แก๊สโซฮอล์ 91 le, 1 liˇ ve 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw naˍ manˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le taˍ nyuꞈ ceˇ k'oˆ maˬ le. Oˬ, chi beuꞈ meh chi hk'e kaꞈ k'awꞈ cawˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ sawˆ-e tuˬ naˆ tsuhˇ te hawˇ ve law ceˇ. Po hto le, oˇ hk'e kaꞈ te hawˇ ve law ceˇ, yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. A lo, venˇbaˆ kaꞈ g'uiˬ jaˇ hehˉ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ ceˇ k'oˆ maˬ yuˬ leh awˬ le, yaˇ sawˆ-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ yehˇ ve chaw naˉ le, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ piˇ hkoˇ-e leh le, po hto naˆ tsuhˇ yehˬ haˆ maˇ gaˬ k'o kaꞈ suh hehˉ ceˇ mehˍ. Po hto shehˆ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ le, สันผีเสื้อ ceˇ, สันนาเมง, อำเภอสันทราย, อำเภอป่าซาง le, hk'a peu-eˬ le, chi yaˇ sawˆ-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ te hawˇ kuiˬ awˬ ti naˉ le, hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve naˉ, hk'e k'o chaw yaˇ hu leh, yaˇ miˇ ma yaˇ hu leh yaˇ maˇ heuˆ gaˇ k'o sawˆ-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ ceˇ k'oˆ maˬ. Dawˬ-a k'o yaˇ sawˆ-e ve naˉ le hk'e te leh, yawˇ hui hawˉ tawˆ-e ve chaw le awˬ laˬ hawˇ g'a awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ vuiˬ leh yehˇ-a leh, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ piˇ ve ceˇ k'oˆ maˬ. Kawˆ jaˇ mehˍ le. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le laiˉ ceuˬ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ maˇ heuˆ gaˇ heˆ law k'o g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ตำรวจภูธรภาค 5 chi kaꞈ chi teˇ hkui mawˇ le, a ma k'oˆ le, mawˇ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ hawˉ mawˇ chehˇ-a ve naˉ, tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ตำรวจภูธรภาค 5 le, tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui yehˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ tzuhˆ k'ai tuˬ le k'o, อำเภอสันทราย tzuhˆ la tuˬ law mehˍ le. ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย le, awˬ ti 163 la awˬ hk'oˆ le, ตำรวจ chehˇ kuiˬ yehˬ อพาร์ตเมนต์ teˇ hpaˍ leh kanˉ te kuiˬ สนามกีฬา teˇ hpaˍ kanˉ deh kuiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ 2570 hk'awꞈ htaˇ k'o te peuˬ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˬ, le chaw ceˇ maˬ tzuhˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ตำรวจภูธรภาค 5 kaꞈ ngaˬ hui อำเภอสันทราย hpawˇ tzuhˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui yehˬ taˍ te chehˇ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, naˉ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le te lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ. A loˬ, chi teˇ ceuˬ k'o, sa taˇ kaꞈ Hk'e maˬ maˬ maˇ tawˆ la k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o ngaˬ kaꞈ sa taˇ g'a ca hkui jaˇ le, sa taˇ g'a ca hkui jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ ce tiˉ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. Sa maˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ, suhˆ muiˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, la ya suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ le, maˇ moˍ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve ce tiˉ maˇ heˆ. Nuˇ cuˉ g'uiˬ kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ ce la ve ce le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nuˇ cuˉ g'uiˬ te tawˆ maˇ jaˇ leh le, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw nuˇ cuˉ g'uiˬ kaꞈ haˆ haw maˇ g'a ve ce mehˍ le. Chi teˇ hkui le, hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล nuˇ cuˉ g'uiˬ taw piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ loꞈ e awˬ k'oˆ kaꞈ le, nuˇ cuˉ g'uiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le haˆ haw maˇ g'a ve ce. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, กองทุน k'oˆ ve hpu diˬ 200 laˬ yehˇ leh nuˇ cuˉ g'uiˬ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ ce. 200 laˬ yehˇ leh g'a vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ ce. Nuˇ cuˉ g'uiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hawˉ tawˆ e maˇ g'a ve naˉ le. A loˬ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ ma awˬ ma kaꞈ mawˬ haw maˇ g'a teˇ k'oˆ laˇ ve le. A loˬ, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ laˇ yoˬ le. Awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ teˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o sa maˇ hpfuhˇ chaw piˇ laˇ k'oˆ ve chaw le, piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ ca leh le k'awˇ baꞈ hiˉ chi sa taˇ ve chi aꞈ le piˇ k'ai tuˬ le jeˬ daꞈ a k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ g'a oˬ ve maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ sa maˇ miˬ te caˇ chehˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ awˬ moˍ shawˍ leh le kuˉ hteˆ hpawˇ hk'a gaˬ paˍ htu aˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. Awˬ lawn taˍ tuˬ yoˬ ce. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ hk'a gaˬ naˉ le sa maˇ hpfuhˇ maˇ taˆ laˇ k'o le chi teˇ hkui sa maˇ hpfuhˇ shehˆ baꞈ awˇ baꞈ g'a ve chaw, peuˬ iˉ hpfuhˇ sa maˇ yawˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ lawꞈ ce. Yaꞈ hk'aˇ sa maˇ haꞈ vuiˬ leh บริษัท le to nuˇ to shaˆ awˬ te tawˆ k'o, paw liꞈ oˇ teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ hpehꞈ sha ve ce. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ sa maˇ miˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yiˍ teꞈ a leh le hkeuꞈ a ve naˉ, hkeuꞈ jaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ le sa maˇ miˬ te g'a htaˇ gaˬ k'o, oˇ ve law k'o e, sa maˇ hpfuhˇ haw maˇ g'a, sa maˇ hpfuhˇ maˇ daꞈ le, awˬ meh g'a taˇ k'oˆ le, awˬ puiˉ ceh kaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw shaˍ teˇ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ suh la yoˬ ce. Sa maˇ miˬ te caˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le sa maˇ hpfuhˇ shehˆ baꞈ awˇ baꞈ e vuiˬ laˇ k'o lehˬ chehˇ maˇ g'a ce mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le sa maˇ miˬ te taˍ ve awˬ moˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˉ hteˆ awˬ hk'a gaˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh sa maˇ hpfuhˇ le suhˍ baꞈ le suhˍ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ haꞈ vuiˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ oˬ ce. โรงงาน teˇ hpaˍ sa maˇ hawˇ kuiˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le suhˍ baꞈ ve awˬ hk'oˆ g'a vuiˬ tcuh ve ce maˇ heˆ ve law k'o lehˬ chehˇ maˇ g'a ce mehˍ. Sa maˇ hpfuhˇ le suhˍ baꞈ awˬ hk'oˆ awˬ naˉ le oˇ hk'e htaˇ leh chehˇ g'a ve ce. Loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ le, sa maˇ hpfuhˇ e maˇ daꞈ le, a ma ma hpfuhˇ e maˇ daꞈ. Hk'e k'o รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ hpawˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui kaꞈ บริษัท le, บริษัท sa maˇ haꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ chehˇ ve ce le. Hiˉ baꞈ k'aw baꞈ le k'aw baꞈ hiˉ chi sa taˇ haꞈ vuiˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ g'a oˬ leh a k'oˆ k'o maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ce, jeˬ daꞈ chehˇ ve ce le. G'a naˍ maˇ g'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve awˬ sa maˇ haꞈ vuiˬ kuiˬ บริษัท awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'aw baꞈ hiˉ chi sa taˇ haꞈ vuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon le awˬ hk'aˇ gu a ve ce. A loˬ, teˇ chi baꞈ kaꞈ haꞈ vuiˬ piˇ loˬ le hkeuꞈ jaˇ le. Sa maˇ miˬ te kaꞈ a loˬ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaꞈ g'a te sa maˇ hpfuhˇ e hk'aˆ le g'a hpfuhˇ e hk'aˆ naˉ, puiˉ hpfuhˇ e hk'aˆ, miˬ hkuiˇ e hk'aˆ le a ma ma kaꞈ hk'aˆ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ chi baꞈ kaꞈ vuiˬ piˇ cawˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, บริษัท sa maˇ haꞈ vuiˬ kuiˬ le บริษัทแปรรูป k'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ sha ve. Yaꞈ hk'aˇ sa maˇ miˬ teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ k'ai ve le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw law k'o, tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Sa maˇ hpfuhˇ chi maˇ e g'a k'o naˉ le teˇ hk'awꞈ ma muiˬ a ve maˇ g'a oˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ shawˍ leh kuˉ hteˆ awˬ hk'a gaˬ naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล gaˬ awˬ hk'a gaˬ paˍ htu aˉ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ piˇ loˬ le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'e k'o lehˬ haꞈ piˇ a ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Shu kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa maˇ miˬ te ve nga e ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ suhˍ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ haꞈ vuiˬ laˇ k'o lehˬ, kuˉ hteˆ awˬ hk'a gaˬ paˍ htu aˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a-o ve le. Chi kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le neˇ hui mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ te teˇ k'oˆ le, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hehˉ puiˉ hk'aw teˇ hpaw loꞈ la law ceˇ. Le aˬ ma teˇ hpaw loꞈ la le k'oˆ na piˇ k'o, meuꞈ suh kaˆ suh ve teˇ yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve hk'e te leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la ve ceˇ. A loˬ le, ha k'aˉ jaˇ le, chaw yaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ laˇ k'o, maˇ kawˆ ve k'oˆ ma. Le hk'e k'o, chi kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e te leh, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ ve kaꞈ tcuhˉ k'ai shaˍ po htoˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ bawˆ daꞈ ve jaˇ law mehˍ. Chaw kaꞈ laˬ hk'e 40 g'aˇ suh ve ceˇ. Le maˇ mvuhˇmiˬ paˆ ve taˍ haˉ maˇ chaw leh awˬ yaˇ chaw bawˆ daꞈ ve naˉ, bawˆ daꞈ ve hk'a peu-eˬ 11 pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh chaw suh ve 40 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui maˇ chaw k'oˆ ve maˇ taˍ haˉ le maꞈ poˍ lonˉ bawˆ g'a-oˬ k'o naˉ, yaˇ chaw hui aꞈ le hiˆ naˍ maˇ hiˆ naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ le, yaꞈ hk'aˇ sa taˇ hk'aw chi hk'e k'oˆ kuiˬ a mawˬ mehˍ le. A loˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi k'o hpehꞈ bawˬ jaˇ le, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve hk'aˬ kaꞈ cawˬ k'oˆ kaꞈ lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ g'awˇ ve mehˍ le, mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ g'awˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le, a loˬ, nawˬ hui leh awˬ sa taˇ le chi hk'e ve hpawˇ mawˬ gaˇ ve law k'o, a ma k'oˆ le, Thai PBS hpawˇ ca na nyi le, Thai PBS hpawˇ chaw sa taˇ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ paoˇ ve mehˍ le, maˇ ca aˉ naˍ chehˇ le, maˇ ca aˉ naˍ chehˇ mehˍ, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ paoˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui k'o hk'a peu-eˬ k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve le, k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ awˬ mehˆ shawˍ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui shu kaꞈ maˇ ca guiˇ la-oˬ ceˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ k'ai ceˇ mehˍ. Chaw kaꞈ maˇ ca guiˇ la haˉ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˆ awˬ ceh kaꞈ naˆ suhˍ heuˆ loꞈ la ve a hkiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ ve aˬ, cawˬ hk'awꞈ paˆ awˬ ceˇ 28 nyi 12 ha pa htaˇ law k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ kaꞈ mehˆ keu leh awˬ huˉ awˬ naˬ leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ huˉ awˬ naˬ sheh k'ai tuˬ ve leuˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ ve awˬ huˉ naˉ le, yawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ naˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh aˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui a laˬ hk'e teˇ ca vaꞈ le le kaꞈ pawˇ daꞈ leh le g'aˇ hteꞈ paˍ htuꞈ aˉ chehˇ awˬ lawn le saˍ maˇ hpfuhˍ naˉ le saˍ maˇ hpfuhˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ lawˬ na ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ te k'ai chehˇ ve mehˍ le. G'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve mehˍ baꞈ le. Baꞈ te ve chi teˇ pawˆ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ lehˬ le, baꞈ tehˬ tehˬ ve hpfuhˇ g'a ve, baꞈ tehˬ tehˬ ve hpfuhˇ g'a ve chaw le, saˍ chaˆ Htaiˇ g'a ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw paw a ve laꞈ htaˇ g'a cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, liꞈ hiˉ chehˇ ve law k'o ปริญญาตรี hiˉ awˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. ปริญญาตรี maˇ hiˉ awˬ k'o le lawˬ maˇ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o, chaw baꞈ tehˬ tehˬ lawˬ g'a ve teˇ moˍ naˉ, peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le oˇ ve baꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aˬ k'ai gaˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Visa teˇ hpaˍ te leh awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ guˇ toˆ e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ baꞈ hpfuhˇ ve lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le sa taˇ hpawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o hpu g'awˆ ve k'oˆ leh le, sa taˇ kaꞈ tawˆ la mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ shu kaꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ co e lehˬ le, aˬ ma te kaꞈ shu maˇ shiˍ taˇ dawˇ le vaiˇ jaˇ mehˍ le. Suhˍ social media chi cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehˇ tawˆ a laˇ k'o le, teˇ nyiˇ meuˍ hpu g'awˆ caˇ ve g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ la mehˍ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ kanˉ te chehˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ce laˇ le. Hk'e k'o baꞈ te ve chi hpu maˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zehˬ chehˇ ve baꞈ oˇ teˇ maˬ te ve toˉ k'o a laˬ hk'e 8 ha 9 ha naˍ hk'aˇ htaꞈ meh g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'o baꞈ tehꞈ maˇ htawnˍ ve law k'o teˇ haiˬ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le baꞈ te ve awˬ lawn le yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a lo chi teˇ tcuhˉ le, sa taˇ kaꞈ hehˉ jaˇ k'oˆ ma. นายกรัฐมนตรี kaꞈ te leh awˬ pa ve awˬ lawn kaꞈ suhˉ jiˬ tuˬ ve le, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. A lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Awˬ caˇ awˬ yaˇ hk'a suhˍ g'aꞈ miˬ tuˬ naˉ, neˇ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Neˇ hui g'a gu hehˇ cawˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaˍ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, hpehꞈ haˍ laˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ g'uiˬ kaꞈ naˬ ve maˇ hkehˇ la ceˇ le, naˬ ve maˇ hkehˇ leh k'awꞈ naˬ jaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh naˉ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ สำนักพระราชวัง hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ le, hkehˇ la daꞈ la na la tuˬ awˬ pon naˉ le, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ naˍ liꞈ gaˬ leh yaꞈ puiˉ mehˍ. Ha lawˇ k'awˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ gaˬ e law, sa taˇ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Sa taˇ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o le, teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpaꞈ tuˬ lonˉ yehˬ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma. Hpaꞈ tuˬ lonˉ yehˬ, hpaꞈ tuˬ lonˉ hk'aw chi shu hpu taˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hpu laˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ jaˇ law mehˍ le. Hpaꞈ tuˬ lonˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui le, hk'e k'o, neˇ hui sa taˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ le hpaꞈ te chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a tawˆ la-oˬ le, laiˉ g'aˇ g'a tawˆ la-oˬ. Sawˉ awˬ lawn mehˍ le, ทักษิณ naˍ naˉ le, ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ leh, suhˉ jeˬ tuˬ ve naˉ sawˉ awˬ le, awˬ pa suhˉ jeˬ tuˬ ve sawˉ awˬ lawn mehˍ le. A lo, sa taˇ kaꞈ leuˆ ka mui hpawˇ kaꞈ heh jaˇ le chi teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naˆ le. Hk'e te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ, chi teˇ hkui lehˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Hpu k'oˆ k'o, ca htaˇ k'o ca haꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le. Yehˇ yehˇ maˇ pun k'oˆ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ 13 baꞈ g'a ga vuiˬ laˇ k'o, a loˬ tawˇ hkawˇ tuˉ k'o daꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ hk'aˬ hk'e maˇ hpehꞈ g'a naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ le, chaꞈ kehˉ tawˇ maˇ g'a maˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, sa taˇ kaꞈ ponˬ leh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ cawꞈ naˬ le sa taˇ hpaw na jaˇ leh uˉ k'oˍ naˬ dawˇ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ maˇ heˆ kaꞈ le, ยาดมสมุนไพร teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ-aw. Laiˉ g'a k'o leh le ยาดมสมุนไพร chi yehˇ leh uˉ hpu maˇ g'a g'awˬ, sa maˇ geh ceˇ le, uˉ k'oˍ maˇ naˬ ceˇ le, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o ca la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˆ naˬ le cawꞈ naˬ, คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ nyi jaˇ leh uˉ k'oˍ k'awꞈ mehˉ k'aw le hehˉ hkui hehˉ beuˬ te naˬ ve law k'o kaꞈ le น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ chi hkeh a ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ le, loꞈ la ve YouTube paˇ awˬ 850 g'aˇ hpaˆ gaˬ la law, Facebook paˇ awˬ 1700 g'aˇ hpaˆ taˆ la law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chaw mehˇ ve le a loˬ ngaˬ kaꞈ laˬ hk'e kaꞈ loꞈ e le a loˬ loꞈ e puiˉ jaˇ k'o chi beuꞈ le chaw mehˇ ve g'aꞈ ca ve awˬ lawn tcuhˉ na heˆ mehˍ le. Naˇ htiˇ meh ve teˇ g'aˇ le, nuˇ awˬ mehˇ dawꞈ deh hpawˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ leh awˬ yaˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ kaꞈ yehˬ hk'aw tawˆ k'ai a ve ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la mawˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ chaw le paˍ lonˉ meh ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ yaˇ chaw caˬ hpeuꞈ chaˇ cha wan meh ve ceˇ le. Awˬ pa awˬ yaˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ tawˆ yaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma yehˬ hk'aw hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ aˉ piˇ le naˍ le. Awˬ miˇ ma dawˇ haˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ hpawˇ awˬ yaˇ maˇ k'awꞈ la ve laiˉ nyi gaˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn chi g'a kaˇ ve law k'o, paˍ lonˉ le nawˬ ve awˬ miˇ ma na htiˇ geh awˬ haꞈ caˉ daꞈ k'oꞈ e mehˍ le. Mehˆ dawꞈ deh nuˇ awˬ daweh saˍ kehˍ hpawˇ chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ yaˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ kaꞈ yehˬ hk'aw tawˆ yaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la mawˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ miˇ ma dawˇ haˍ jaˇ leh le awˬ lawn chi g'a kaˇ ve law k'o kaꞈ, haꞈ caˉ daꞈ k'oꞈ e piˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le bon pawehˇ lonˉ te htaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ caˇ ve naˉ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ le hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te a nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ te tuˬ yoˬ le. Nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la k'ai hpehꞈ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ keu laˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ gaˇ ve law k'o, ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ loꞈ la leh awˬ meh keu teh a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'aw mehˉ kaꞈ g'aw laˇ maˇ taˇ-oˬ law mehˍ le. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.